Welcome you all to another session of Life in Haiti. Last week, you all, we were in the Capelin area seeing the devastation. Definitely no way to turn around out of south of Haiti without blessing the community in the best way that we could. After assessing the situation, certain needs that are so much bigger. But we decided toothpaste, toothbrush, soap, lotion. Those were the things people were in need of. And definitely water, because many neighborhoods did not have clean water to drink. As you watch this video, I'm gonna purposefully leave raw footages. One, I want you all to kind of get familiar with the people, because as this video was shot, y'all see where I was. So I'm just as surprised as you hearing some of the stuff which is being said in the background, which is being done in the background, okay? You get to see even you that's bringing assistance to someone that's clearly in need. In a way, you take the punches too. So I ask you all to lift up each and every aid worker that is coming to Haiti to bring assistance. Because the people of Haiti have been abused for so long. It's even difficult bringing assistance and trying to keep it in order. Have you followed me yet on Instagram? Please check me out on Instagram at LIFEINHAITI_with_Marie_. Come on, you all, let's watch it. C'est vrai, tout le monde tablé de chaque monde de façon pareille. Mais l'image ne pas belle. Moi, ça, on fait nous, bon, bah, on est même dans une zone avec une section qui est commune. Nous avons sachet de l'eau. Nous faisons photo de nous, nous publions sur statut. Société nous comme nous sommes dans la ligne à proximité à l'intérieur de la passé, nous parlons, nous choisissons faire contribuer pour nous apporter tout ce parce que nous savons que les bases ça dépasse 12 janvier pour le prince, c'est même janvier, c'est même qui permet de voter sur cette communauté. Parce que toute ville là qui est net, mais comme si nous mal interprété ou bien nous mal imagé, pour faire bail par avec, il va faire sens. Nous mettons la sous-station, nous pas l'aide, nous critiquer ça, nous pas détester ça,
Ça me dit. Là, vous nous ça on fait marron c'est ça parce que c'est pour le monde qui vient qui parce que nous-mêmes staff nous en plus travailler avec YouTube. Nous quand juste faire une interview avec nous faisons le bail non numéro téléphonique si toutefois mon assistance capitaine mon agent directeur parce que ça nous remarqué côté dire oui bail ça yo ba mon n'a pas les qui appelé mon nom parce que imagine nous mon aller net si toutefois quand pour les jeunes appel les jeunes nous faut pour ça les jeunes ont côté pour dormir il y a pris bon et ça fait dans en France on fait le constat tout ça pour nous responsabilité pour jeunes pour bail mon bagage conseil bagage c'est beaucoup parler de monde qui victime tout le monde victime ouais mais mon cas qui capé il va vous connaître avec tout le monde victime bon ça va y parce que dans la vidéo, on a tout fait ça, là, tout bail non, numéro téléphonique, et puis on qui soit tout temps pour faire, on doit avoir l'appel direct. Parce que par rapport à notre la dépassée avant, tout le monde est souffert l'argent, on fait un qui plaît, on va faire le pas, on va faire directement. Oui, est-ce que là-bas?
Making sure we're giving out hygiene kits. We have hygiene kits for about 200 people. Okay? Okay, what's going
Oui, on donne mon TV. On donne mon TV. Moi, tu dis là, tu peux comme ça, un peu de dehors, je ne vais pas. Alors, passer une côté là. À mon avis, cette caillou, ça, je peux te mettre là. Marcher. Bayi se ni jamba o te kalba. Bayi se ni jamba. Ai mo ya kwa kufla la gade fi. Ebo tout moun gajan. Ki fe ou fe kon sa ba se tout moun son groupe. Gen moun va prendre des fois en seul. Et qui te vient les boss pas ça vendre. Thank you all so very much. We're just trying to slide down the street to make sure everyone in this area gets some. And I know because of how it is, some of them are getting back and forth in the line. So we're going to continue to move forward to make sure everybody gets something. Come on, y'all, let's go. Dans ce qui est sang, dans le bagage de Pavel, il y a un problème. Il y a un bloc. Pas film même non? Pour nous camper à l'autre ici, pareil, non. Oui, mais blancs, c'est si c'est votre mais les blancs fait comme ça. Nous ne pouvons pas jouer dans les vrais, nous toujours dans la misère. Non, pas ça. C'est pour nous apprendre à passer l'autre. Haïti, pareil. Parce que l'autre, nous, c'est des blancs. Essa ka filme moun nan baba. Ou mè mè sou fè sa ou mè? Vamos começar a dar com ele.
C'est précieux. Si vous pas ouvrir une vidéo, pas venir là. Alors quoi? Step back with the camera real quick because I don't need no Step back with the camera. Step back. Côté, parlez-nous encore. Si nous avons porté nous en bas, il pinga faire vidéo personne. Non, ça, allez, vous êtes un allez, vous êtes YouTube,
nou ye. Non, faut m'entendre ça là. On a besoin de mal pour une balle de là. Parce que pas une personne vous êtes passé, nous capons dans Michael là. Attendez. Nous capons dans Michael là. Calme-moi, papa. Nous capons dans Michael là. Nous allons qui mal pour Fais mon pour la ligne pour la cabine pour la chérie. I don't understand this. You still feel me? Wow. O que é sabor? I just thank you all so very much. Moi te vle vin pase Perrin et pour me aider moun yo ba yo bagay, OK? Et moi situation qui très grave, moi dis bon Dieu merci de ce qu'elle t'a fait chemin pour moi t'es arrivé là, OK? Merci, and I thank you all so much for supporting, for us being able to purchase all that we purchased to be able to get this project completed. As you can see, there's a lot of frustration here, a lot of things in the air, which is why I say in this area, the many people here have been misused. So if it's any assistance people want to assist, I suggest that you give it to them directly. God bless you all. Thank you all so very much. Please like, share, definitely subscribe to Life in Haiti.